Hero! Hero! Acholi paco pe to ma wang dano neno do. Paco pe to ma kom ludito ma gineno anyim gitye do. Tyen okatti woko ka maleng, ka bako dog, ka gato agat i kom col piny ma tye ka umo paco pa Acholi en do. Aa bako doga en do yei. In jok jok ma malo ma idoro jogi ducu ma i lobo Acholi kany, ma idoro jogi mapat pat, jogi ma yang yubo paco pa Acholi, in acuku nyam dere, in olima, In oret, in amuro pii malyet, in olal teng, in bata, in ogili, in lagoro, in kalawinya, got gur, kijumi, in got ato, in lagul, in labidugu, in latworo, in lulak, in labeja twol, in moro nyang, in kilute. Ada, tin wabako dogwa botwu do, ki mukene mapol ma pe dong aromo wacone kany. Wua malo do, wua malo do, wek tipo pa kwariwa obut i bwo ataro, pi col piny ma tye ka umo paco pa cwili tektek dok akaka. Wunen kit ma lobo Acol oballe kwede! Wunen kit ma lobo Acol ocido kwede! Wunen tim bwami ki aranyi ma i lobo Acoli kun a ki bot lutino Acoli mogo acel-li-ni. Lutino Acoli pingo pe wulworo arii? Tin abako doga en bot jogi ducu ma gwoko abila pa kwariwa. Abila ma yubo tipo pa kwariwa. Awaco kit man pien odoko rac nying wer. Odoko rac adada. Odoko rac do. Wabako dogwa en botwu. Wun jogi ma awaco nyingwu ki mukene mapol ata, oa malo. Kakany ma wao iye-ni, oa malo cung ki Acholi. Acholi bene waco ni lum ot acel ka owotte pe balo. Oa malo ka miyo pwod i kom lutino Acholi magi, ma gin cung ki lurok me neko paco pa Acholi. Nen wa kombeddi ni ada paco pa Acholi balle ludito kulo wigi akula, ngat ma loko pe. Pi tyen lok ango lutwa? Ada paco pa Acholi kicoko do, lutino Acholi-ni kicokogi do, kicokogi nino ki nino, ruu piny ki ruu piny, ento pe giwinyo. Wang guumeko wang me nek, wang remo me nek ma gutimo, wanggi oumme woko lutwa. Nen yitgi oding woko ki lonyo pig wang Acholi ma kadi ki bar mujinga pe gibiwinyo matwal. Tipo pa kwariwa, wunen kit ma pig wang Acholi mol kwede. Wunen cwercwiny ma odiyo Acholi do. Nen Acholi kombeddi bedo ki nyero kun pig wanggi mol i korgi ni rokrok. Abilawa, tipo pa kwariwa, abako doga en. Wek en lutino acholi magi guto to lawarawara. Wek mogo guto to buca. Mi botgi arem kom ma gipwodo apwoda ki dyewor ma pe ginino. Tipo pa kwariwa. Jogi ducu ma i lobo Acholi. Laa maraco ma Acholi waco jwi. Ada, omi pwod bot lutino i labonge kica. Wuwek pwod man kucit matut i kom lutino Acholi magi. En ma latela pa lwak i yo me wibye, latela miri, kwa latela tekwaro, latela kaka, latela dini. Onyo latyena oda tek Acholi ma kwanyo mung pa Acholi ka dok cwalo bot lurok me neko paco pa Acholi. En ma laco ne, wek obed lucot nyo lukwele ma gilako ata calo ocaga. Wek mongi okwalgi. Wek mongi obed lucot ma pe gijukke. Wek mongi pe oworgi matwal-li. Wek kwo i odigi obed kwo me cwercwiny keken. En ma dakone, en ma monne, wek gubed ki co ma kitgi pe atir. Wek gubed lukwele matwal. Wek odigi pe omoti. Ada, wuwek cwinygi obed ni mat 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 i kom cog pa luwotgi. Wuwek kuc me ot gubed pe i kwogi matwal-li. Ada, lutino Acholi pe lworo arir. Acholi waco ni bal alaka bene tye. Jogi pa kwariwa, wek pwoddi gucit matut i kom lutino Acholi magi, pien odoko rac. Wek lutinogi gubange ma nongo gubedo ni juto calo kongo lujuto, ma pulan mo peke i wigi. Wek lutinogi pe gubed luwiny ada pien oballe, odoko rac. Wek lutinogi obed jo ma mato kongo keken ki jai. Wek lutinogi gubed luraa keken ma wa cwiny me nyomme bene peke i komgi. Abila pa kwariwa, wek lutino acholi magi ducu guto to malit wa ki likwayogi ducu, dok bene ka gito guto to ki lonyogi ducu, lonyo mo ma kudong i ngegi peke, pien odoko rac, odoko rac nying wer ca. Jogiwa, abilawa, tipo pa kwariwa. Laa maraco ducu ki cwercwiny pa acholi ducu omi pwod, wek en lutino acholi magi wa kakagi bene kukwergi, gibed ka degadega i komgi, wek gubed ki kec kom ma pe giywe. Ada, wek ma kwone pwod rii i lobo gubed ki can makato pa Jakeo, wek guto to malit i lobo, dok togi gubed to me can, pien gulony ki remo ki pig wang acholi. Ada pingo otimo ngom pa kaka kit man? Pingo otimo ngom pa kaka kit man? Pingo wucung i nge lurok me lanyo bunga pa Acholi ma wangu neno? Abita pa kwariwa, gwok kwo pa lutino Acholi ducu kwo ma paco onyo ma i tim, ma gicung ki kaka, ma giloko lok ada, ma pe gilenge, gwok kwogi. Pien kombeddi ni en wang luneko-ni bedo i komgi ni rok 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 rok, abila gwok kwogi, wek guyab wang kaka, wek guyab wang kaka ma pud gurwenyo, wek paco gucung. Acholi waco ni paco matek cung ki lok ada dok ki cik ma ocwiny. Kombeddi lobo Acholi kany nen ka iloko lok ada, ka icimo wang dano in irac, ci latin pe cimo wang laditi? Ka ocimo wang ladit ci dong kiwaco ni kinek koko? In ladit ko itam pingo latin kok i komi? Ka latin kok i komi pe ko ineno ngeyi? Pe ka ibuto ci itamo? Angeyo ni pe otamo, pien kany ma oo iye ni ada tye tut. Lweny eni ni lweny pa abila. An doga kilaa. Abila pa kwariwa bino cung kedwa. Acholi wucung ki abila. Kombeddi pe wungeyo ngo mubikonyo Acholi, ento gin mubikonyo Acholi dong tye, dong cok bene. Pud pe wuromo ngeyone, ento Acholi waco ni ka inen paco dong ocido cuc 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 nongo piny dong cok ka ru. Piny dong cok ka ru ba? Pe abwolo Acholi ba? Pe abwolo Acholi, gin ma obikonyo Acholi kombeddi Acholi pe angeyo, ento dong cok. Wubed ma cwinywu tek. Wucung i ada. Kombeddi ka dong agiko agatta, awaco ni jokjok ma malo, tipo pa kwariwa, abila ducu mapatpat ma i lobo Acholi. Wagato agat kun wabako dogwa. Tim pa lunyeko, tim pa lujogi magi ducu, wek wang ceng koter, koter kwogi ka piny, ka piny, ka piny, ka piny, ka piny, ka piny.